Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Sukaina, saya mahasiswi Prodi D3 Kebidanan Distrik Kesyarsi, Mataram. Hari ini saya akan menjelaskan sedikit tentang etika batuk. Seperti yang kita ketahui, bahwa wabah virus corona saat ini telah menjadikan masyarakat di seluruh belahan dunia dituntut untuk lebih waspada karena virus corona dan virus lainnya dapat menyebar melalui cairan tubuh seperti batuk dan bersin. Nah, seperti hal lainnya, batuk juga ada etikanya. Tapi kebanyakan orang yang salah saat melakukan batuk, yang malah menutup hidung dan mulut dengan menggunakan tangan. Tujuannya baik, tapi belum tentu benar, karena kuman bisa berpindah melalui tangan dan menyebar melalui sentuhan saat bersalaman. Lalu, bagaimana etika batuk dan bersin yang benar? Berikut caranya. Gunakan tisu atau lengan baju untuk menutup hidung dan mulut saat batuk dan bersin. Dan pastikan tisu yang telah digunakan dibuang ke tempat sampah. Setelah itu, jangan lupa untuk mencuci tangan dengan menggunakan sabun atau pembersih tangan yang mengandung alkohol. Dan setelah itu, saat kita batuk